Бу өрөбүллэргэ ыытыллыбыт СССР, РСФСР уонна Саха СССР үтүөлээх тренерэ Дмитрий Петрович Коркин кэриэһигэр көҥүл тустууга норуоттар иккардыларынааҕы сэттис турнир боруонса призерун Ньургун Скрябины биир дойдулаахтара Мэҥэ Хаҥаластар чиэстээтилэр. Мэҥэ Хаҥалас улууһа муниципальнай тэриллии баһылыга Николай Старостин Ньургун Ньургун Скрябины кыайыытынан эҕэрдэлээн туран бу ситиһии улахан үлэттэн тахсыбытын бэлиэтээтэ. Ньургуҥҥа оройуон салалтатын аатыттан 80 тыһыынча суумалаах сертификат туттарылынна. Улахан таһымнаах түһүлгэҕэ кытаанах киирсиилэри көрсөн, Ньургун боруонса мэтээли аҕалбытынан биир дойдулаахтара киэҥ тутталларын, спортсмеҥҥа инникитин аан дойду түһүлгэтигэр ситиһиилэри баҕардылар. Санатан аастахха, Ньургун бастакы тренера Гаврил Игнатьев кыахтаах инникилээх уолу эрчийэн таһаарбыт, Мэҥэ Хаҥалас бөҕөһө билигин тренер Кирилл Захаровка эрчиллэр. Онон тренер үлэтин түмүгэ эрчийбит оҕотун ситиһиитинэн биллэрин бу күн тренердэргэ, Ньургун төрөппүттэригэр Юбилейна Владимир Скрябиннарга махтал тыллар этилиннилэр.